shikhi thanyangba khüdu. Dikehrü ko dikehlarüti, arüh müchangnü ihsa nengdang dangkhidangnang jüre. Ihsanü ade gari bichiyaba hiri apüm tsü Tsingrangba-nü müwajücho. Yukheh ihnü ajing apüm tsü müyonung. Ta ihsa apümnü tsaptsile khide late 1760s lanü hiba gari tsü Nicholas Joseph konü arühnü invent thsa lang papa arühnü automobile külüpcheh thricheh lümlong cho khyapalong rokonü German scientist khüdu aningnü Benz, Carl Benz konü 1885 la abinü hiba automobile khai thrichehnü bichinü adila hitsütinü tikeh chünye dashila ihsa khyang two wheeler ajing anyekehba, ajing müyekehba, ko adesü lang papa ajing adrong thüre anyü thüre kehba thsanung lang papa hütsürü tsü Tsingrangba-nü tho lümlong jükonü nyitsarü nengdang ihsa thangchinü ihsa wüli roli nengdang phamüling atsungkyang mülinung nengdang hütsürü tsü Tsingrangba-nü jüba lümlong bichinü limih la liba nengdang müyurüti nengdang hütsürü tsü bichinü nguchinü wünung nengdang Tsingrangba-nü lang papa hütsürü tsü gari tsü thrichehnü chünye la adela gari lang papa company papa athinung papa facility adrong likonü angang ikyalanü tikehkonü angang crore dashila lang papa thrichehkonü hütsü limih la bichinü würe. Ko hütsüde müchangnü ihsa Sangtam lithro Dimapur la liba yutsirüti kukhiti akangti nengdang Tsingrangba-nü two wheeler lanü tikehkonü four wheeler dashi lang papa Tsingrangba-nü ihsa khyang sü müwajükonü hütsüba amüwanung la bikonü ihsa ashibülung roba dangkhidangnangnung wüba nguchi atsa nengdang wüba asürü langwonü hütsürü alongri changtaba, lang baba, Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba hi, khütoi akünyangnung ko alongyapnung. Khürü nengdang gari tsü, nü khyang müwajüba tsü kamatio loan lanü khyako thsanung skole. Khürü nengdang la as a gift, it's a Tsingrangba-nü achomang kunü gift kunü ngucho thsanung skole. Khürü nengdang la shiki müye konü, palu shiki müye cholanü, licheh konü, lang baba lanü, gari lang baba, facility baba, aning baba, licheh konü, chünye ihsa khyang, hütsüba kunü, ihsa kukhi ko akangti la, tsatati apüm la, hütsürü tsü te sanü, ihsa jürü mürü bekhyah, chonu kichinü, nyükhi kichinü, tsüba sala, kunda akiza lanü, ihsa ade chinü, nguchi adrong kangchiba hi tsü, tu khyang lanü mah, Tsingrangba-nü, ihsa khyang müwajücho, ihsa tsata la bichinungba, Tsingrangba-nü müwajücho ikonü, hütsü akhudiba ihsa apümnü nyichehnungba, hütsü khütang, tsachire ko ihnü longtire ihsa apümnü nyichehlenung. Hiba gari licho kunü bekhyah sü khümchorübai. Hiba gari licho kunü ihsa economic la sü khümchorübai. Hiba gari licho kunü tsanarü, mahkhang ihsa fümütsade, ihsa kukhi la tsürü family mütode, zanü te sanü nguchi kangchi, akongu, akyangba ko, tsürü ko asülanü khümchore. Hütsükonü hi khürü akünyangnung ko amüwanung. Hütsü kyonü chünye hiba gari hi tsü khütoi akünyangnung amüwanung tsata te saro. Hütsürü tsü nünü ko ihnü mümüza khanglang hi kunü ihsa akang nengdang tsürü tsakehjüba ko asümi mütorünung. Hila yutsirüti apüm te tsachinyiba tsü hiba gari hi tsü Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajücho. Hütsükonü nünü take it as a gift. Tsingrangba-nü müwajücho ikonü, hütsüla anengse chonü, nünü ko ihnü bichisohnyüle. Hiba gari hi bikonü, Tsingrangba rü yanglih nengdang, nguchi atsa nengdang, nohlüm atsa khyüsohnyüle. Hiba gari hi bikonü ihsanü, hake hanangnü mah, tanye sala, parü tsatade, khütanü khüdu khürü nengdang tsatade, te sachüba gari khüdu sakhalang, hi khürü akünyangnung ko alongyapnung. Nyitsarü adrongnü, gari atsa, amii atsa bikhala, ikya müla müshi künyang kashiba mii, limih shutsa la eko, khüdubila, zeronungba mii atsa tsü mütore. Ta hirila ihsanü müza mükikonü, hi Tsingrangba-nü i khyang müwajücho, hiba gari bikonü, i longlam khüdi ikya kanü, Tsingrangba rü yanglih nengdang, nguchi atsa nengdang, ko Tsingrangba khyang anengse cho, ihnü bichinung tsatale, ba tsü, lümchehsohnyüle. Tsingrangba-nü müwajüba gari hi tsü bikonü, ihsa tsuyong müchamüra, Tsingrangba-nü mükhenyeba tsuyongba tsunü, hiba gari tsü münya khanglang, hila amüwanung mah ko amümüwa family mütore. Hila ala tsü ihsa apümnü gari münyare, hiba gari münyade khürü, gari münyanü tamol ban tsunü, yo müchobenü tsiyade, nünü apelang khürü müchobe ngude, ihsanü mii, aya, angkonü ihsanü mii, lasih kihla thapre, kamateo, ihnü adrongbi thapko. Hütsü kyonü ihsa gari münyade, longlam khüdi tsuba yongba, Tsingrangba-nü mükhenyeba, society-nü mükhenyeba tsuyongba la tsü ihsa rüsinü, hiba gari tsü münya khanglang atsau. Tsuba yongba, müchamüraba yongkonü, khode nünü, Tsingrangba-nü müwajüba la, Tsingrangba-nü mükhenyenung tsuyongnü, mahkhangla wüsü khürü Tsingrangba-nü mükhenyeba, wüsü khürü, tsuba yongba müchamüra khürü, nü gari la ko i gari la bikonü, ihsa rüchide, kamateo khübili tu müthsanung mah, anyübisü tu müthsanung sü ko mah, ta hütsü gari nengdang, nyümong khüdu nü nengdang, akosha ko amümüwa, ko mümüza khanglang ihsa akang, tsürü mütoba, mahkhang asü mütoba mii, khüdu kangberünung. Tsingrangba-nü müwajüba gari hila tsü, künyangsehnü, Tsingrangba khyang anengse chonü, nguchi atsa la nohlüm kyonü, adesü hiba gari hi tsü müsachehkonü, khode ihsanü bichinü, Tsingrangba rü akünyangnung, nü nengdang ko i nengdang amüwanung khüdu thsanungnung. Yutsirüti, Sangtam Baptist Lithro la liba yutsirüti, khütoi, two wheeler lanü tikehkonü, gari khütoi müwajücho, nührü apüm gari müwajüng, ko hiba gari khunü, tsürü family suro amütsa mütoba, ta thsasohnü konü, hütsü ihrü dangkhidangnang, nü dangkhidangnang, ko ihsa dangkhidangnang khüdu thsasohnyüle, ko hiba gari la pümko nü ko i tside. Tsingrangba khyang sünji hechinü anengse künyangnü tsi khanglang ihsa nengdang amüwanung khüdu thsanung e konü hiba gari hi nengdang akhi kyalanü chomüchire Tsingrangba-nü kukhiti akangti gariti apüm müwajüng. Tsingrangba-nü müwajüba gari hiri biba tsatsanü thothonü ihsa gari shangrü tsü tsarü tsüba mürüchinung e ihsa apüm dangkhidangnang lede. tsü du la mülire. Abüdongba Jisu Khrista nengla nührü gari khütoi Abüdongba-nü ihsa khyang müwajü liro. Hiba basket la gari number apüm tsitsa khang lile. Paper khürü la gari asang müya number thra zele ako hila Sangtamrü gariti ajing. Hiba amübükuh yang khürü adrongnü hiroko, adesü kula, adesü adrong mütong pole. Hiri gari apüm müsache Khrista kheh la piyocho titikeh tsü, nünü nü pümjila nü gari nengdang dangkhidangnang yingyade evangelistic chairman-nü nü konü evangelistic mülung nührü müchang karoba hi chairman-nü hiyanung ko titikeh tsünü dangkhidangnangnung nührü te kihchire. Uwa Tsingrang, nü khyang anengse cho gari hi dedicate thsanang. Hila mübükuh la züronü azazi apüm pümrüku nünü müwajünü iba Jisu Khrista atsudhre au ningkuba zütenü amüwanung chingcho dangkhidangnangre nünü lümchorü du thsa. Tsingrangba yu khüdu changdanung azengtacho yola achangkauba mishacho akhi asang lanü throcheh lile. Hütsüeko ihsa apüm nengla ihnü mishacho akhi asang arüh thüre münga ko thüre thüro chüngyang mütonü nührü khyang akhinung jüko nührü adrongnü khi künyangre ko yusi jücho nührü te alaa künyangre. Ihnü amülung nengla Revelation chapter 3 verses 15 and 16. Tsingrangba yunü hita yo lile. Nü nguchi ihnü müdhele, nü atsasü mah, arüsü mah, nü khüdu mahkhang khüdu thsasoh nyüre, thüre thüro. Nü atsasü mah, arüsü mah ta mülu sheshe thsachonü. Ihnü nü ipelanü mülapehnung. Ihnü nü ipelanü mülapehnung. Thüre thünye lanü dikeh hiba yu changkarode ihsanü Bible study khüduro ihsa mah tange arüh tsünü tu yonyüro thüre thünye lanü dikeh ihnü changdanü ronung. Dangkhidangnangre. Amüiba Tsingrang, nü chah yudsirüti, bekhyah apüm la hiba yu khunü nünü khütang müwajü role. Chünye thali, nü yu khüi, nü nengla nola mütsa khyünung, dangkhidangnangnü roko. O amüiba uwa Laodicea lithro te nünü tu chodako, hütsü nengdang, ihrünü ihrü lithro la nyicho khyünung ko changdanung mükapde, nü amnünü ihrü nyüba müipi te chodangba, amnü amüsa langnüba chingcho, ihrü nyüba müipi akang nü kheh la piyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Mülu sheshe, langchi müpho ako yoba tsü adrongbi tsürü la mah. Hiba yu hi, ihnü ihsa lithro la ako Sangtam lithroti adrong la chomüchi rore. Kang adrong khutsiko, hiba yu lithro thünye nengdang changdanü choba khanglang ihsa dikehrü turü Reverend Tsibise-nü hiba yu hi tsü atwa yuva la ashimükhong larünü chüroba atwa yuva la chüro jünung changcho tsü atwa yuva la sü chüro jüko ako ihsa apümnü amüwanung khütang nguro yale. Chünye sü thali hiba yu lanü ihsanü bekhyah akhikya kyo nyichonung mükapnung. Mishacho akhi anyüh ko asang ihsa apümnü lede khire hi Asia yanglila liba lithroti thünye yang Abüdongba Tsingrangba-nü mishanü hütsüeko nührü lithro thünye chah kehba jiyü, nührü lithro thünye chah kehba jiyü tsü liküp la liba yudsirüti lithro thricheh mülung ko nübi akangti chah kehba atüzü hieko ako atsa amütsa apüm bichinü yudsirütinü nü thingkeh ko alümcho papa bichinü changnü thrachoba, ihnü aikyaba thsanung kohle, khürünü aikyaba thsanung kohle, ta hiri apüm tsü Abüdongba-nü ihsa khyang yoba jüba yu la ihsa nyichorore. Ako lithro thünye yang thracho yola achangkauba, lithro yang thraba thünyeuba lithro khyang thraba tsü Laodicea lithro yang thra lile. Asia yanglila hiba yangdiba hi tsü aliuba apüm yola Asia yanglila alibong aliuba yangdie ako yukheh-la khütang tsitsa yo lile. Hiba yangdi hi Antiochus 11 thüre kheuba yangthsathsaba pohki abinü thrichehjücho hiba yangdi tsü. Ako Laodicea yangdi hi khüdubi alio amüla zingcho ako yangdi Laodicea hi apüm zingnü alionü thsangyangjachoba yukheh-la khütang tsitsa yo lile. Hiba Laodicea yangdi hi shitsa phalerü business nengdang ihsa Dimapur town roh-i adrong te business center adrong te khüdu. Hütsü du mah, tange ihsa Dimapur town roh-i tsizakehba tsiku bank adrong te hiba Laodicea yangdila bank alang papa papa apüm hiro khangthunü yutsirü müyutsirü monoti apüm alimih apüm la tsi transaction tuturü liro arüh yangdilanü ngucho ko müyurü lang mütoba yangdi khüdu lichoe. Ihsa Dimapur yangdi kyonü hiba Laodicea yangdila koro lüpcho külüpchehcho. Tsuba yongba lanü dikehba, ihsa khyaba lanü dikehba, koro lüpcho külüpchehba. Aparü nyitsarünü külüpchehba yangdi thsachoe ko yukheh-la yo lile. Medical school khüdu khangthu hütsüla akhirü zarü adrong doctor, nurse mahkhanglang lüpcho anyichoba medical school sü atsa khüdu lichoe. Ako hiri yola khüdubinü specialized tsü nütse nengdang müi atsa külüpchehba. Aparü yucho, aparü yanglila mükülüpchehba, yangdila mükülüpchehba, hiba Laodicea yangdila nütse müi atsa külüpcheh hütsünü limih apüm yang supply cho arüku nguchoba, akyangba nguchoba, müdüm atsa khüdu lichoe, ako yukheh-la khütang tsitsa atharütinü yo lile. Ade Bible yang ronung, khode ihsanü Mishacho akhi asang, Laodicea, lithro yang thraba, achangkauba, thanye yola achangkauba hi khirünang atikehlang. Ihsanü khütang tsitsa arüh thüre müyala nü tikeh khikhanglang. Laodicea la lithro riwürü yang thrang. Amen. Hütsünü tikeh lile. Amen. Khütacho Laodicea lithro yang thrate amen hinü tikehcho. Ijenü tsingdhingnung kohle. Amen ko yoba tsü adikeh ko achangka. Abüdongba Tsingrangba du tsü, Jisu Khrista du tsü, adikeh ko achangka eko Laodicea la liba yangdila yudsirüti nengdang lithro khüi khangthucho licho Bible study roh-i apümnü thenü müyonung tange hiba yangdila yudsirü mübünung shulüm lithro khüdu khangthucho liba hiba lithro yang Abüdongba Tsingrangba-nü, Abüdongba Jisu Khrista-nü thrang ako amülaba jüba thrade Johan-nü thraba yola abi Laodicea lithro yang thraba la amen. Tu tu thsalenge khütoi alite khing, khütoi ilüm changchi, khütoi akhi amüdhe, khütoi apohkiba surola linge. Hiri apüm tsü Abüdongba Tsingrangba du tsü adikeh ko achangka eko Laodicea la liba yudsirüti, Dimapur la liba yudsirüti, Sangtamrüti, Abüdongba Tsingrangba du tsü adikeh ko achangka hütsüeko lithro te adrong te tsü Abüdongba Jisu Khrista du tsü nü akang la, nührü kukhi la, nührü lithro la, nührü mülung la adikeh ko achangka ihnü kukhi adrong te yorore. Ih 1963 November mükyüpa thüro la yanglila ih nümüsucho. Nyümong thüro liba yangli lithronü roba, lithro nengla dikehrüti roba, chanyangtinü dikeh hiba tsuzarü shümtsurü aneng. Thridong chüm, ako imürü neng, uwarünü müi throchehba, thridong chüm ko tsichüreba, 1963, November chonula ih neng tsichücho. Ako nyümong khüdu ih khüde khüde linge ih süba nyümong. Lithro dunü roba chünye nyümong Reverend Thridong. Hila tharangre he ba lithronü dangkhidangnang ih tharangnung. Ih adikeh tsü lithronü ih neng tsichücho, achangka tsü lithronü ih neng dangchi tharang pehjünung. Nü adikeh ko achangka, Abüdongbarü lithro la chingkeh liba akang, Laodicea lithro la liba yudsirüti, nü jangjang lirüba mah, nü jangjang lide khingchoba mah ta Abüdongba Tsingrangba, atroba khunü nü lirü thsachonü, müla müshikhang ta thsanü. Amen. Abüdongba Tsingrangba du tsü adikeh ko achangka Tsingrang. Hütsüeko lithroti te, adrong te tsü, Laodicea lithro te yoba, hila ihsanü ade khiko, arüh 15 ko 16 la. Nü mülu sheshe akang khüdu, yudsirü akang atsa, mahkhang lang arüh sa kanang, khüdu mahkhang khüdu thsanung müli, nü tuepü Laodicea lithro la liba yudsirüti, Dimapur la liba yudsirüti, Sangtamrüti, kang hitoi, adela, Sangtamrü kang tsi khüdu milang khutsi ko, ihsa yudsi roba, ade dashi, ihsa lithro kang yareba thanyeuba la, mütayo ro yale, ta Abüdongba jingte nü mülu sheshe akang, nyitsarünü mükhehchochehba, ako külü beba, mülu sheshe, mülu müpocho kirü, ki hitari yongkhang la, ihsa pomirü, ponyingnü, mükhehchochehre, afü la müpishure ko külünyere. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü chünye, nüte ko ite, yudsi la, mülu sheshe roh-i, nü hita talire, yudsirü akang khüdu roh-i, ting ting nü linung mah la, ningo thsalangnü. Mümemi wünung thsakhang la, nünü müthehjungkhang la, fo müle mütsa müpseh, aling mümemi tsü wünung rungnüm. Ninglang yanglih wünung thsakhang lang yuje athongcheh khüdu yopapa yuje la nü linung mah la, khüi yola müzeh, kanglungrü yola sü müzeh, uza yola sü müzeh, la thing. Thingde la kanglungrü kyo, adesü thingde la akyo ke yerü chirüba, la thing roh-i, mülu sheshe, nü akang talinü. Nyitsarünü sü thanyire, Abüdongba-nü khüsha mükhenyere, motsing yokhang, motsing yo kangbing. Khrista yokhang, Khrista yo kangbing. Ako Abüdongba Tsingrangba-nü Laodicea lithro la liba yudsirüti te khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa akang mülu sheshe mülinung Abüdongba yunü yore. Mülu sheshe yudsirü tsü tu roh-i te tsiro. Mülu sheshe ko yoba yudsirüti akang khüdu tsü sipairü akang khüdu hila sipairü adrong pümle, retire pümle, nührünü müdhele. Mülu sheshe akang tsü, mülu sheshe yudsirü tsü, war lang chita lang würüba. Chita lang würüba khüli, tsunorü thsalu bom yentsang mübipü, phading chita lang würe he pü, würü chicho kyole. Mülu sheshe yudsirü akang tsü. Mülu sheshe liba akang tsü, yangthsarü khüdu, yangthsarü he pü pümji la nükehchaba, power, tase müjü, tumah aneng du tsichaba, tumah ko pümsohba, hitari kyole. Christian akang khüdu ta amnü amüsa mühle. Amnünü langnüba pohki mütse, tumah pü Aisha, tusü mah khüdu, tu mümüdhe, parü dangkhidangnangrü tsü khyare, amübüwürü tsü würe, parü jürü tsü jüre, parü yudsirü tsü yudsire. Mübünyü, parü khüde müwürü le hütsüeko pümre ko hitari mah. Atsa yakhang atsa, arüsa kanang yakhang arüsa kanang thsang. Amüla mülu sheshe akang, amnü amüsa langnüba pohki mütsepü, asanguba Tsingrang, amnünü, ade ihsa langnü yale, ako hütsüla mütsepü, ihsa yudsirüti adrong tse yarü thsachonü. Hiroh-i, yangdi khüdu, Laodicea la liba yudsirüti, limih thingthing. Shitsa phaleji atsa, tsiku, zakehba atsa adrong, külüpchehba adrong lile, ako hiroh-i la nü lide amükoh ngunung ko, hütsü thingyade, nü alaa yudsi la sheli tsinung ko, müsa müsa akang teli, yudsirü akang. Khüdubinü müsacheh lirü roh-i, ta Tsingrangba tsurü la mükang. Tsingrangba yocho la münyi. Mathi 7 arüh 21 la, adrongnü ite uwa, uwa pü tsinung tange arüh apüm tsü ating arahkheh. Ite uwa, uwa ko tsirü apüm ninglang yanglih la müküducheh, mülu sheshe akangti. Müzehnung, mülu sheshe akang yudsirü khüdu tsü, Tsingrangba lümcho tenü, ih lümcho, dangkhidangnangrübai, ya hütsü nguchinung. Lang asang nengdang, dangkhidangnang ko, Tsingrangba achotaba tsü khayo, pü mah pü, dangkhidangnang ko, ihnü du thongchehro, hütsü du throcheh khyaba, mülu sheshe yudsirü akang. Amünü amüsa lümcho la mütseba. Lango committee thronungba, thongchehnung. Tsingrangba lümcho khainang nü he, ko müshe a, hütsü tsü lirü, hütsü mütsarü, hütsürü ko thsanung müli. Aranglangnü list külüpba, aranglangnü throchongba, Sangtamrü lithro adrong la. Sangtamrü lithroti la. Limih shutsa nguchikang mülu sheshe yudsirüti thsachonü. Lango committee, Jubilee committee, mahkhang lang khüdenang lango committee, nominating throchehnung. Tange arühnü, aranglangnü, arang deacon thronung, deacon hütsüri hütsüri, ayunglangnü, kemba singthsa yobaba, throrü tsü, mülu sheshe akang thsachonü, ihnü hitari lithro la, hitari mülung la, ihnü külopehnung ere, külopehnung, tunüo nührü limih khyang nüsohrüba, yorüta, yudsirü ko tsirüba, lithro ko tsirüba ta, aranglangnü politics, aning apüm select thsaba, convener jakhang la, abinü nüpa, ai hiri hiri khyünung, ako ihnü tu yoro, mülichinung müko, nominating committee la thro yobacha. Convener jaba, abi langnüba pohki, abinü rangnü, arüh mülung rang ayunglangnü rungnümcho, hütsü du tsü müshe ko throba, mülu sheshe, yudsirüti ta thsa, nührü. Yudsi yudsi mümemi jingchorü ta thsa, ta dangkhidangnang amünü khyang, langnü so amünü achotaba tu, hütsü nohlüm khyünung mahla, müsa müsa he. 2028 la, ihsa Golden Jubilee bekhyah chile, münya likhonü, dikehrütinü, planning committee, UK committee thronung, rangnü, ayunglangnü kibo thsata yanü, Tsingrangba lümcho la thronung mahla, Tsingrangba-nü tu chotaro, hütsü thronung mahla, ayunglangnü kemba sing thsataba, hiroba, hiri, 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 hiri ko thsacho la, nü Jubilee tsüla tsü mungnung ta chokehcho la ngunung. Jubilee tsü mücheba asü thsarü müto khangla nü kukhi la, ha hai, Jubilee hila atranung eko, hütsüko münya liba, planning, ako UK committee thronungrüti, dangkhidangnang, Abüdongba te lümlong chingko tsehnung mahla, dangkhidangnangba, ayunglangnü, limih lümcho la mütsehnung, amüwa khyünung mahla, kang 25 Jubilee ihsa, 2003 la, thopinala la khyaba, hütsüba amüwanung tsünü, alih hitoi lichehba, hütsüba amüwanung la, chünye amüsa ku hi thsachehba tsiyalenung, kang 7 Jubilee la, amüwa khyünyerüti, dangkhidangnang, nünü suggestion hiroba tsü Abüdongba lümcho amaro, Abüdongba te kihchi, Abüdongba te chingbadu, hironung mahla, ayunglangnü, tsutu jeni ta thing, yangdong ta thing, Abüdongba-nü tu thsataro, Abüdongba jingte, riwürü, Abüdongba Tsingrangba dikehrü Jisu Khrista mono, 12 thsacho, Iskariot, abinü Judas Iskariot, abu jangjang thsa hose süba, abi müli thronung shulüm, ihrü shangrü müyangrü, ihrü yangrü, ihrü thsarü, ihrü kolonirü müthing. Ta arüh kala zi thsadingcho, ako Abüdongba Tsingrangba-nü mülanü Matthias. Ako müwajücho, hütsünü arüh 12 kang liba, limih apüm la tsingyurü chichoba, yukheh Bible lanü repehnung mükohre. Hiba amüwanung khyünung shulüm, amüi san atsati, mülu sheshe akangnü, aranglangnü, nguchi amütsa khüta nguchinung, ako nyitsarü bete tsüla taturü, nünü kohrü tsü, mülalingnung, tature, tatu. Ako thsanung ko. Ta Abüdongba-nü la külüpehnung e, ako yo lilere. Külüpehnung, ihnü hitari akang. Abüdongba-nü külüpehba Hütsüba tsü kanglungrü mii apümnü la külüpeba tsü mütsureko. Kanglungrü athrocheh dunü külüpehnung thali tsunung. Athanyinung, Abüdongba-nü külüpeba tsüla akhehcha mülinung. Hütsüeko amüi yutsirü tsü, lüpcho nohlüm mütsa kyo, tsü yutsirü roh-i, tsü khakhujejerü roh-i, ta lango khüdu mülümsaba tikeh khangla, suza beba, khanglang sheli beba, yutsirü akang. Aiya, tsürü tsai chonung, tu mah silly thing, hitoi hütsülanü, khanglang sheli beli, threlarü kala, shangrü müyangrü kala, tikehrü kala. Langnürü kala. Abüdongba Tsingrangba-nü, nü atsa mahkhang arüh, thsanung mah langchi müpho, mülu shashe, yutsirü akang ta thsa, limih shutsa, nguchi atungu thsapü, limih khyang nü soba, yutsirü akang ta thsa, ako Tsingrangba yu tsünü, ihsa apüm te khütang tsitsa yo lile. Ihsa apümnü, Abüdongba-nü nyüpa müipi khyang, chiye papa cho lile, ko hütsü apüm tsü amnünü nü soba, amnü khyang langnü soba akang thsang, lüpcho tsü ihsa müi lümchonü, Abüdongba-nü ihsa te chodare. Hütsüeko turünü, tsuzarü ratacho kyo, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa ratare, yoe khangla, Abüdongba Jisu Khrista khodesü müko shanung. Limih la akhümchonungrü ko akhümchorü crore nü crore kuwa toi lilere. Ta ichi khüdu. Müsa müsa akang licho. Abüdongba-nü nyitsarü langla dipang mülümnung norü. Tange nü müichonü. Ih müichonü. Abüdongba-nü müilenung, tolenung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü müire, ih müire. Abüdongba Tsingrangba-nü Joshua anyüla khode khiting rünang. Rahab nü ta nü khingla to ananglang ku hotel aikya thsapü. Abükyünü tsuba yongba icho tenü abükyü nü ta nü khing chisheba tsü adrongnü licho ta Abüdongba Tsingrangba-nü. Hitari nü ta nü khinglarü hitari bichicho khu. Ihrü nyitsarü khümchonung epü Abüdongba-nü müthehpü. Abükyü Rahab khunü Israelrü khümcho Jericho kohchehsohcho mah arüto. Nü müireko. Mülu shashe akang liba nü müireko Abüdongba-nü. Johan müyala, Samaria la to, nü ta nü khingla to, nyüthong la, kih khanung wüde. Abüdongba Jisu Khrista-nü, lasih thsamülasohba abükyü khunü yangpirü yola, yuse atsa ako hi müchisohcho mah arüto. Amünyirü Jisu-nü müireko. Luk 19 la, alih mütsüthirü sünüsü müthingyarü Zakias. Abüdongba thingnung, singdong la khüduba, pümte nü jürong azikyah kang, ade ih nü kula mütongnung, ako hütsüla amüwanung nguchoeko. Nü müireko, Abüdongba Jisu Khrista-nü, Johan kehla, nü ta nü khingla to, lungnü müpsehnung, kingsehnung, norüpü, Jisu Khrista-nü, sünü mümülangjücho mah-o, ho Abüdongba sünü mümülangjü, ihnüsü mümülangjüre. Aya. Ade nü ta nü khing ya, yanü. Red handed rang roba Jisu Khrista-nü. Ihnüsü mümülangjüre, tange condition khüdu. Wang, chünye tinü amünyi ta nguchi. Chünye tinü lasih thsamülang. Mülu shashe akang tali. Langchi müpho tali. Abüdongba Jisu Khrista-nü hi khu ihsa müwajünung eko. Mülu shashe akang yutsirüti, Abüdongba khyang khode khakhu jüjüro, Abüdongba-nü nü khümchonyüre, Abüdongba-nü nü langnünyüre, hütsüeko ihnü. Khüdu khanglang khüdu, arüh 17 lanü, ihnü changta, akhi kyakyanü hita changta, changkanü rore. Arüh 17 la, ih alirü pü nünü yore. Ih alirü, kakyako, ko tunü mümütsi pü nünü yore, ta nü khütoi. Aroto ko amümüinung. Akangnang, amümüinung akangnang nünü mümüdhe. Ih alirü, ih ade khingrü, akhi amüdherü ko nünü yore, ta nü amüinung eko. Nü akang tsü müi thingleko, ta nü ang ailümrü, nü thading, anütorü lile, 17 la, ih alirü, akhi amüdherü, lüpcho müdheba, ihnü hütsüta shi chile ko nünü lümnung kohle, ta nü amnüla nü anütorü, nü thading, nü ailümrü, nü jingkhi ade kyo yaba tsü, hütsü nengdang yorüba mah ta, nü amnüla thading, nü amnüla anütorü, nü amnüla ailümrü, hütsüeko Abüdongba-nü, nü müwajünung, mülichijünung Abüdongba-nü, khütang tsitsa yore arüh 18, Hütsünü nü alirü kangnung nengdang amütsing hon I chahnü linung thsachire. Nü thüding ko ashakhyah lanü lüptinung nengdang athushü ling, nünü ngunung nengdang nünü tsela amüyanung müisü ling. Adikehlang yoko Laodicea yangdila nü tse müi atsa külüprü hütsüla lichoe. Nü tse müi atsa külüprü parü limih apüm la kyangjüba Laodicea yangdila liba yudsirüti la mükyangjünung thsa, nünü tse tse kyangnung thsa I chahnü müi lingre. I chahnü tase chang nü fükhüm ling. Ako hiba fükhüm tsü aba mah ta athu ling. Ako hütsü khunü nü lüptinung, hütsü khunü nü kyangnung, hütsü khunü nü nangkhi khangtu jünung, hütsü khunü nü tase ronung. Laodicea la liba yudsirüti, nührü town lanü müi atsa nguba nü mükyangba to, nührü town lanü, nührü amübükuh lanü Tsingrangba yu hitoi khyücho tsuyaba akangcheh atüpti mümüdheba linungba ko sharale ko, ihnü külo benung e ko, hütsüeko ang. Nü thüding, nü ailümrü, amnü lala, nü nütorü, anangtingrü, hütsüeko I yangrong, ako amükangnü lingre. Amükangnü kuthsi mükhyünung, amükangnü ling, arüh mükya, arüh mükya tsü hita khire. Khütang tsitsa arüh mükya la hita yo lile. Thing, I kukhang te yaba hümchire, khürünü kukhang la yaba hümchire, khürünü I yuva yuchi kukhang khangthu jükhang, I abi kula zaronung ko abi I yola tsuyongnung ko abi yola I tsuyongnung, I kukhang te yako, Abüdongba Tsingrangba-nü yore, I nührü te zeh lile. Abüdongba Jisu Khrista-nü trahti yingla yaba, nührü kuchi roba, nü lasih kingchi roba, I zaro o, ko azikyah kangnü, tongtongchi ying yaba, nünü bekhyah müjüba, limih nengdang du lümthing yade, Abüdongba shemüla tsibe khangla, ko shanung ko. Adela ihsa lithrorü, yudsirüti, Sangtamrüti, rünü mükohnungba bekhyah ere, ade hi rünü mükohnung bekhyah. Hita du mah ko, ngiki yongnungba bekhyah mah. Abüdongba Jisu Khrista jingte mülu sheshe linungba, yudsirü akang mah. Khrista te yuje la akoh ngunung la mütsa khyünung. Hiba khi khunü ihsa te thsachire. Yudsi roba limih la sü amüwa müngu, ninglang yanglih sü müjingcho, alimih la akoh sha tsü tirale. Hütsüeko yudsirü tsüti, Abüdongba Jisu Khrista jingte, tu khutsiko, khutsibeko thali müronung, tange, aronung nengdang, dangkhidangnang lümthing, nü tsurü lile ko, nü shümtsurü lile ko, ijü khutsinge, imü ihnü nünü müngu, ihrü jürümürü ihnü nünü müngu, ta arüh chahnü roba shümtsurü tsü ih mürüto. Ako ih tsuzarü anyüh lile, ako ihnü ade shümtsurü müngue, ihnü müngunung kohle ngunung kohle, ta arüh tsurü shümtsurü ko mükohla zerü apüm tsi tu tsinung ko. Shümtsurü nengdang mükohla zerüti nengdang lümthingnü. Nünü ade Abüdongba jingte athongcheh khüdu khyüba. Yuje la nünü tingting yudsiba. Mülu sheshe akang khüdu mütsaba likhang la. Abüdongba Jisu Khrista-nü. Amen. Ih adikeh ko achangka. Müso. Atsa kulirü Sangtamrü ko yonung eko. Hütsüeko yudsirüti. Rong. Ihsa la. Adetinü chünyetinü dikehba, tu yuje liro hütsüla tsü, Jisu Khrista-nü, külüpehnung tsü, ihsa chah müthingkehsohnung ta, müso atsa kulirü ko yoba la linung, ihsa apümnü müküpnung o, ko. ko hiba yu khüdunü changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü müwajüng.